Nukjagwi tongo seat ni bagwi kwbangma Ompi amchai rogo, Kanchanpur amchai rogo, mane jani jar jar area ni MLA no chongna nangnai, haste ni hamkrai khainani ba local mane area ni hamkrai khainani hwnkhe, jani jar area ni candidate nangnai, abo se haste mane lukurok sio. Bo jaga kaham, bo jaga hamya. Amno twi nwng as a YTF ni General Secretary ba GS wngwi tamo kok lukurokno kwcharna muchung? Jotono hambai, nai tongnai ani o video no. Belai khe kaisa nangmani kok, ba nangkukmani question swngkha. Naidi Tripura ha gwnangwi election phaikha hwnkhe abo suru Tipra Motha o simi ya. Joto dol no ticket bagwi duijon tinjon bung proposal phaio. Abo suru Tipra Motha o simi betikrom amtwi ya. Joto party no, BJP wngthung, Congress wngthung, CPM wngthung, joto party no abo election phaikha hwnkhe protek constituency duijon tinjon bung phaio hai se. Phiya ba ono jagani, ono party ni bepar chwng saimanya, but Tipra Motha o bubagra je decision nao, bubagra je kok sao, bubagra jeno rohoro, chwng abono ma gosinai, abono ma gositai. Tamni hwnma khe, oro uansugwi naidi, local hinwi sanlaio, thik ase, chwng abo ekso mani bai se, thik ase, local candidate nango. Phiya ba chini Tipra Mothani chairman ba chini hani bubagra je decision nao, abo bo uansugwi onek kisu survey khaiwi ba bini je muchungtwi, mane bo samno rwkhe thik wngjak. Bo khoroksa raja, bo khoroksa maharaja, bo khoroksa mwtaini soman hai se. Bini sago bo onek kisu tongo. Bo uansugwi ukuni bo candidate, mane bo selection khaio hai se. Abagwi naidi election phaikhe jotono vote bachana muchungo. Neta bo jotono vote bachana muchungnai swabhabik. Abagwi kisa kese kereng laio. Hai phano ani poito tongo, ani biswas tongo. Maharaj ni je decision, abono final wngnai. Ar jara tabuk je kisa misa wng tongmani abo joto thik wng thangmani, tamni hwnma khe abo jotono swabhabik, nijini borok ba nijini gonisto borok ticket manthung abo naio jotono hai se. Abagwi kisa kisa kereng wngo. Abo swabhabik ang puila phuru sakha, amo mane joto party o nungo. Phiya ba ani biswas tongo, ani poito tongo. Chini khub somoi tini Tipra Mothani candidate declare wngnai. Declare wngma pore pura twi hai clear wngnai. Kebo kun jakun problem kwrwi, chwng jotono ek, tei kisa norok saimano Ompi o je miya kisa kok banglaima hai wngkha kisa. Hai phano ang kisa press meet nukphikha, borok je moraj rwmani abo koi sinai hinwi bo borok always saklaikha. Obono Tipra Mothani niti adorsho, Tipra Motha o jesphano kisa kereng nukhung kaisa o se kisa bihik bwsai kok banglai tongo, hwnkha khe ba aswk borok kwbang twi tongna ba, tei borok tei pachwi soman wng sinai ba, abo kisa misa wngnai swabhabik hai phano, abo, mane, no doubt, abo joto clear wngnai hai se, hambai. Acha, tei kaisa swngma muchungmani hwnkhe, taklai EM, ADC ni EM rok bo khorok ba rok hai, khorok bwrwi rok hai thangna hinwi bacha phinai hino. Hwnkhe aro khe borok no jaga de rijaknai na bom hai? Na, ang puila phuru sakha, Maharaj ni je decision, abo final decision, bo sabno rwkhe sabno thik wngjak, ang bono thik khaio. Bo EM mano, bo CM mano, bo MDC mano. Jodi bono twlangwi, ah jaga twlangwi fit, mane fitted hwnkha khe abo to nwng se ma twlangnai. Jehetu tam sanai assembly, assembly thai kok saimanai borok bo wngna nango. Nwng to assembly thangwi, nwng to kwbangma, nwng to assembly to tabo emon jaga, amo to nini kwbangma ono party ni borok bo tongnai, nwng je borok bai tokkor rwui, borok bai nwng soman bai miliwi nwng bai kok thang kok sana nango, abagwi kisu mature leader nango, sinai nungnai borok nango. A sinai nungnai borok jodi tabo kebo EM, CM ba kebo MDC tongwi tong khe, ma borok twlangwi buma bacha rwnai khoroksa khoroknwi. Chini thani je news tongo, ang to jeswk aswk to mane openly saimanya, tamni hwnba khe candidate nongphaiya kho. Eboni je khna mote dui tinjon thanai bisi to thangya, dui tinjon thanai, jara jogota gwnang, jara thangwi samung kaham khaimanai, chini Tiprasa hamkrai kok saimanai, chwng borokno hwnai hai se, hambai. ADC o le, ADC o ni je MDC wngnai borok khe aro tabo je kwtal khe teisa uponirbason wngnai, aro bo to Tipra Mothani candidate wngnai. Borok khe aro tokkor de je kwtal je candidate manai teisa uponirbason. Borok to kokni kok paiwi thangkha, EM rok paiwi thangkha, MDC rok paiwi thangkha. Borok khe aro tokkorwi mano amo hai borok le to tong. Bo jaga? Mane ADC o. Na Tipra Motha o to neta ni obhab kwrwi kwbangma. Tipra Motha o bishes khaiwi chwng, ang ta youth ba, ang ta jubok jubok ma sanai. Chini youth o teibo kwbangma tabuk no tamo sanai educated borok mang hai se. Sikhito, chini Tipra Motha o wngkha 100 ni bisingo 90% sikhito borok mang hai se. Chwng niji, ang niji khoroksa engineer pass khaijak. Ang khoroksa engineer pass khaima pore tini ani bondhu bandhab chakri khai tongo, baksa bank manager, baksa engineer hai phano ang Maharaj ni bagwi prai 6 bosor romwi sacrifice khai tongo, norok jotono sai mano. Chwng bolte ang byaktigoto bhabe Maharaj logi onek mane himma balokjak, 5 bosor, 6 bosor wng tongkha. Abo Maharaj bai sacrifice khaio. Ang hai teibo mane mata sikla tongo, jara ma sacrifice khainai, jara by-election wngnai jaga bo kwbangma chini je sikhito borok thanai, ADC o bo je tabuk je ta by-election wngma jaga bo sikhito borok, Tipra Mothani sikhito borok je Maharaj je borok chongwi rohoro, a borok thangwi ADC o bo haino hai Tiprasa hamkrai ni bagwi bo a borok thang kok sanai hai se. Abo bai kun, mane kun doubt kwrwi. Hwnkhe jehetu mane sikhito se tong, hwnkhe assembly bo borok khe, borok khe assembly thangwi kok sanai kunu mane borok ni khe amo hai kwrwi da, mane borok khe manglak da? Na, amtwi ya. Manglak bolte sikhito, sikhito kwbangma tongo. Ang nono puila phuru sa, Maharaj ni decision hai se. Chini o jaga bubagra je final decision nao chwng a manwi nao. Chwng ma Tipra Mothani kormi rok, chwng as a kormi, as a leader, chwng bini kok manwi nao hai se. Abagwi ang nono puila phuru sa, Maharaj wngkha mwtai ni soman. Bini bwsago shokti tongo, bini uansukmung kaham ba bini uansukmung kotor. Bo borokno twlang borok fit khaina nang. Bo mane gari ni bo parts no boro thepa nang, bo bithi no bo rugo thepa nang, bono sio hai se. Bini mote no wngnai jotono, abagwi abo bai kunu doubt kwrwi. Hambai. Ta kaisa swngmung hwnkhe, omo hai, YTF ni ba youth ni khorok bwswk rok wngwi mano, MLA bo hai. Ang jeswk saimama mote to list tongkho se, but kisa news mamani, YTF ni bises khai tin char jon bachanai. Tin char jon bachanai hinwi kinsa news tongo. Ar bwrwi rok ni le bo hai? Bwrwi dui tin jon bachanai. Jotono bangnai mane, youth bo bachanai, bwrwi bachanai, ta senior bo bachanai, mix khe rwnai hai se candidate. Hambai.